Nagbilin hin mga minor damage sa pipira nga estruktura ngan usa nga injury an magnitude 6 nga linog nga tinama ha bungto han San Julian, Eastern Samar dida han Mayo 4, alas 2 han kulop. An epicenter han nasabi nga linog in na-record 9 ka kilometro ha northwest han nasabi nga bungto. Base ha assessment han Municipal Engineering Office ngan MDRRMO, alas 7 han gab-i han Mayo 4, may-ada nahipatik nga 36 nga minor damages sa mga private structures o mga pribado nga balay ngan estruktura. May-ada naman naitala nga gudti nga crack sa munisipyo, chapel ngan mga eskwelahan. Data. So, an aton naging na-recorded nga man nga damages as of kagab-i po in hiya, 7 PM, an aton mga ginkolekta nga mga reports from the 16 barangays, may-ada po naton recorded or reported nga mga damages hin mga structural damages, 36 damaged private structures, pero ini hiya, kaurugan hiya mga cracks, mga hairline cracks, may-ada gihapon iba nga mga residential houses nga may-ada nagkahudlog, nag-crack nga mga wallings. And another is, han dida naman han mga public structures, sugad hiton mga municipal buildings, municipal structures, sugad gihap han aton chapel, han aton church dinhi hiton parish naton, hiton aton munisipyo hiton San Julian, may-ada gihapon na-reported nga mga damages. Minor la hiya, diri hiya mga major. Usa naman nga residente tikang ha Barangay Campidhan an nagkaada hin minor arm abrasion katapos mahulogan hin semento nga nag-crack, sumala ha report han Rural Health Unit. Katapos han linog, ha gilayon nga nagpatawag hin meeting hi Mayor Dory Estaron upod an mga concerned offices para han immediate response. Ginsiguro an pag-inspeksyon ha ngatanan nga barangay, labi na ha 13 nga coastal barangays tikang ha kabug-osan nga 16 nga barangay. Ini in para obserbaran an kahimtang han dagat ngan seguridad han katawhan. Sumala naman ha Office of the Municipal Agrarian Services o OMAS, waray naitala nga danyos ha sektor han agrikultura ha bug-os nga bungto. Gintagan hin duon ni Mayor Dory an iya pamaid ngan sagdon ha ngatanan nga molupyo han San Julian nga magpabilin nga alerto ngan pirmi andam tungod kay an linog in usa nga kalamidad nga diri nababantayan o naprepredict. Ginahangyo gihapon han lokal nga pamunuan an kooperasyon han komunidad nga magin masinundanon ha mga protocol para katalwasan han ngatanan. Pero, sugad ko pa man, it akon gina-advocate, which is magiging, I know, very impactful, iton pag-educate ngan pag-inform hit kada usa, hit kada tagsa, hit kada individual para maging safe. So, asya iton it nga, diri hiya nangangailangan hin dako nga resources, pero iton awareness, diri dako iton magiging impact or makaka-avoid kita hiton disgrasya or peligro. Kasi maaram kita. As to mga kuan naman, trainings, capacitations, iton mga responders naton, maiha na po kita, gin-ano na naton, kahit papaano, established na it aton dinhi kanan, it aton MDRRMO para hiton mga information and mga hiton naman immediate mga urgent. Kasumpay hini, ginsisiguro gihapon ni Mayor Estaron nga may-ada ginbubuhat iton iya administrasyon para makahatag hin igo nga kinaadman ha komunidad, labi na ha mga isyu ha kalamidad. Tubtob yana nga adlaw, padayon la gihapon an assessment ngan monitoring han Engineering Office ngan MDRRMO para ha mas haluag nga panginsayod ha mga danyos ngan para masiguro an kahimtang han mga molupyo. Tikang ha bungto hit San Julian, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.